Ngaluenga mata upo e fitu, o le launga se te whano malona whasinga. Ona whaapea mai leo le whaitaulanga sili. E moni ea ua whaapea nā mea. Ona whaiatu leo o ia. So mai, le au soe, mata mai, I nā whaafofonga mai ia. Na whaali le atua e ona le mamalu ilo tātou ta mao ampero amo. Ina o I me sopo tā mia o ia. Ao le I o ilo na nofo I kārana. Wana whetalai mai fo I ante ia. Ina tu ua ia o lou nuu ma lou ainga. Ai alu antu I le nuu au te whaasino atu ai I ante oi. Ona tu ua le e ia o le nuu o kalitaia. Ai nofo I kārana. Ua o tilo na tamā. Ona ia au maia le o ia na ilea mea e nofo I le nuu nei. Ua utou na nofo ai. Wana le avatu fo I ante ia se tofi I ai. E le ai lava se mea tusa ma se tūlanga vai. A ua fola mai. Na te avatua I ante ia e whai mona whanua. A toa malana whanau pe ama vai atu o ia. A o le aisa na whanau. Na whapea fo I o na whetalai mai o le atua. E au maula na whanau rinu ese. Lantou te whaapolonga ina ma whaasau noa I ante I lantou. I tausanga e whanga lau. Na whapea mai fo I le atua. O te whaasale I le nuu lantou te nofo polonga ai. A ma vai fo I a mea e o mai I lantou. Ma lantou au na mai I ante au I le nei nuu. Na ia tu ina tu fo I ante ia le whenga inga o le peritome. O na whanau ai leo lo nā tali o Isaako. Ua ia peritome ina ai o ia I le aso valu. O le atali fo I o Isaako o Iankopo. O atali fo I o Iankopo e to se fulu ma le to lua. O tupunga ia. O le au tupunga fo I. Ina o matataua ia Iosefa. Ua lantou whaatau atu I ante ia I kupitu. A ua I ante ia le antua. Wana lave ai fo I ante ia I ona puapua ngā umalava. Ma fo ai mai I ante ia. Ia alofangi ia mata upotoina I lumo Farao. Le tupu ai kupito. Wana tofia fo o ia e pule ai kupito. A toa malona ainga uma. Ua o ole o nge male puapua ngā te lele nu ai kupito umalava a toa makanana. Ua le maua fo ini mea ai e o tātou tamā. A ua whaalongo I Iankopo ua ai kupito saitu. O na awa tule e ia o tātou tamā. O le mua I o atu lea. O lo lātou fo I whaalua ua whailo a Iosefa I o nauso. Ua whaalia fo I le ainga o Iosefa I a Farao. O na whe awa tule e Iosefa ua a ami lona tamā o Iankopo. Antoa malona ainga o malava. E toa fitu nga fulu ma le toa lima o tangata. O na alui fo leo Iankopo I ai kupito. Ua oti ai o ia. Antoa mo tātou tamā. Ua moria fo I lantou I sukema. Ma ua tuina I le tuunga mau na whaatau e Abraamu. I le tau a rio na I le whanaua e moro le tamā o sukema. A ua lantalata le tausanga na fola ina. Sa tau tō ai le antua ia Abraamu. O na tutupu leo le nu. Ma ua whaato tele ina I ai kupito. Ua o I le nofo mai o le tasi tupu. Sa le ilo e ia Iosefa. Wana tonga fiti leanga ina o tātou a inga. Ma whaasau noa atu I o tātou tamā. Ia tuu la foa ia lātou tama mea. Ina ne I ola I lātou. O ona po ia na whanau ai mosi. Ua ma le tino le lei. E tolu masina fo I ua tausia ai o ia I le a inga o lona tamā. Ua tuu la fo ina fo I o ia. Ua avae le afafino Farao. Wana tausi fo I ante ia e whai manatama. Na o ina fo I mose I le poto umalava o ai kupito. Ua malosia na upu mana mea na whaia. Ua o I le whanga fulu o na tausanga.
Ona manatu ai le o ia asi atu i ona uso o le whanaunga Israelu. Ua iloa atu fo ia o le tasi wanga le angaina. Ua na fesoasoani i ai, mataui atu i lona anga le angaina. Mafasi le ai kupito. Fate ia i loa e ona uso e whaaola le atua i ate ilantou i lona lima. A ua le i loa e ilantou. O le tai au fo i watu ai o ia i le to'olua i lantou o tau. Wana pupulu ai ia le lei, ua whape atu. Se mai, o le uso o lua. Se ale mea ua feanga leanga ai o lua i ate o lua. A o le nanga leanga atu i le ntasi, wana te atu i ate ia, ua whape mai. O ai ea na fai oe mali i mawha masino i ante i mato. Pe e te fia fasioti ea i ante au. Pe ona e fasioti le ai kupito ana nafi. Ona sola le o mose i le upu. Ua au maua i le nuo mitiana. Ua whana wai o nā tali e to alua. Ua mawai fo i tausanga e whanga fulu. Ona whaali le i ante i o le angelua le li i le afi mumu i le la au tala tala i le vao o le maungo Sinai. Ua vaia e mose, ona ofo ai lea i le mea ua vaia. Ua whaalatala tantu o i e mata i ai. Ona tulei mai lea o le si ufofonga o le li i ante ia. O au o le antua o utamaa. O le antua o Abrahamo. O le antua fo i o Isaako. O le tua fo yo Yakopo. O nanga tetele o Mose. Wale mawhai o na whaamalo se mata i ai. O na whetalai mai leo o le li i ate ia. Ta tala ia o se vai. A wā o le mea ua e tuai o le ele pa ia lea. Ua ou matuava ava ai leanga ina o lo umu o i kupito. Ua ou whaalonga fo i lo lantou feoi. Ua o waluifo fo i la vea i ante i lantou. O le nei, sauia, o te awina atu oi ai kupito. O mose le nasa te ena i lantou, sa whape antu. O ai se na whaia oe mali i ma wha masino. Na awina o ia e le antua e whai mali i ma wha aora. I le limo le angelu sa whaali i ante i le la au talatala. O ia lavana taita i nātu i ante i lantou. Aua uma o na whai venga ma whailonga i le nuo ai kupito. Ma le sami ula a toa ma le vao i tausanga i whanga fulu. O mose lea, sa whai antu i le whanaunga Israelu. E whaatu ina i le li ilo o tau atua, le perofeta mo o tau. O so o tau uso, pe yo au nei, tau te whaalongo i ante ia. O ia sa i le ekalesia i le vao whaatasi ma le angelu, na whetalai mai i ante ia i le maungo Sinai. Sa whaatasi fo i mō tātou tamā, wana talia fo i a fionga o le ola e au mai ai i ante i tātou. Ua le loto tātou tamā ina ana i ante ia. Aua te atu ai, ma toi fo i atu i o lantou loto i ai kupito. Ua whape atu i a Arona. Ina whaia ia atua mo i tātou. Lantou te mua atu i a i tātou. Aua o le nā Mose, sa taita ina i tātou na i le nua ai kupito. Tātou te leiloa se mea uo o i ate ia. Na whaia fo ia i lantou i ona pole ta mai povi. Wa lantou whai fo i le taulanga i le tupua. Wa oli fo i lantou i ngā luenga lantou lava lima. Ona liliu ese leo le antua. Matu atu i ante i lantou e au nei au o le langi. Pe ona tusia i le tuse le au profeta. Le a ingo i Israelu e. Na outou au mai ea manu o fasia ma taulanga i ante au. I ona tausanga e whanga fulu i le vao. Na tau ave lava e outou le malu o moloka. Ma le fetua lo outou atua o re whana.
o whaatusa no utou whaia tau te ifo i ai. O le mea le o te avea ai o tau e no nofo i tala atu o Papelonia. Se i o tātou tamai le vao le fale whetā whai sa i ai le mau. Pei o na polo ai mai ai o ia le na whetalai mai i a Mose. Ia whaia e ia pei o le whaatusa na vaai e ia. Na talia le o tātou tamā atua ma Yosua. Ma lātou au mai ai le lau ele o nu ese. Na tulia ele atua i lumo o tātou tamā, ua o i ona pō o tāvita, o ia na alofaina ele atua. Wana whaatonga atu foi, ia maua e ia se mea fio ai le atua o Iakopo. A ua whaia Solomona le fale mona. Ai peitai, o le sili ese, e lea fio o ia i malu e whaia i lima, pei ona whai mai le profeta. O le langi, o lo uno foali i lea. O le lalo langi foi, o le mea e tu ai o vae. O lo whapea mai le lii. Pe whape fea se fale tau te whaia mo au. Po i fea se mea o te nofo ai. E le whaia ea e o lima nei mea uma. O tau, e ua maa aua. Ma ua le peritomeina o loto matalinga. Ua outou te te atu pea lava i le nganga pa ia. Pei o outou tamā ua whapea foi outou. O ai so le au profeta i le isaua i ai o outou tamā. Ua whasi o tia foi e i lātou e na mua i tāla i le afio mai o le ami o tonu. O ia ua outou whaalantaina ma whasi o tia nei. O outou, e ua maua le tū la fono i sauninga a ngelu, a ua le taofia. Ua whaalongo i lātou ia upu, o na matu a lotoa leo i lātou. Ua lili vau foi o lātou nifo i a te ia. A ua tumo ia i le nganga pa ia, ua pula toa i le langi. Ua ilo atu le pupulo o le atua, ma Yesu o lo tu le tu tau matau o le atua. Ona whai atu lea. Whauta, ua au i loa le langi ua wanoa. Ma le atali o le tangata o lo tu i le tūtau matau o le atua. Ona ala langa leo i lātou ma le leo tele, ua pupuni o lātou talinga. Ma feo sofi mai i ante ia ma le loto ngatasi, ua tūle atu fo i ante ia i tuo le aai. Ona lātou fetongi le i ante ia i maa. Ua tu atu fo ia moli mau o lātou ofu i le tau le lea, o saulo le ingoa e leo ai. Ua fetongi fo i lātou i ante te whano, o vala au o ia ua whape atu. Leli ia Yesu, ia e talia mai lo nei anganga. Ua to tuli fo i o ia, malanga atu ma le leo tele. Leli ie, aua e te tuina atu le neianga sala i ante i lātou. Ua uma atu lea upu, o na moe ai lea o ia.